dia di Buhata di bagasan untuk dot serek iroha amado di mangata jala kabusor buhara di Hatta papayan di bata mardukun budiana mulu tauji mangari-mangri dan takador kita mati kita Hatta alai apala dibujuleu 100 tahun sadarion dono tama ia boy yang dalam sude akubasion ni huriata satu sadarion salut nai ala asido holong ni rohani de batado masih kasurin na paula na olo mamaleon rohana lapatuluson nasa ulaun dia katiki nang wauba ragam apa parangalaho do partikian nabi lurus jalan Eropan ni huriata sa lelengon molo tatibangi tupa dunot tama udang nai akak maulon pasurion dot parukilon nabi lurus ni huriana langsung uni tahe nunga mace godang akan nauli na denggan na pinarwihon atong molo di luas de bata kita mangulok punisa darhion rabba kita mangarimangi huhuk langit telepon
Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hari kami roh tujulom. Bidalah kami rikot do asni roham. Disambut kami halak pardosa. Saya unang pabalik kami sian jolong alani dosa nami ini. Aidam dia lemon roham hamedan yaka pardosa alai hamu baun ni rohana do lom ni roham asa mangul. Saya pakok ma asni roham di kami marhite-hite pandangion dot habukon nito di perbadia asa karakun si tuturohan nami menjauh asa patun tigor jala daulat kami matangalaho bain hasangapun tiguan muda bagiai. Amin. Baga-baga di debata tarimotu sani dosata. Aidang adong ibar niim. Ai saludo pardosa. Jagurangan mardokon harangkon di debata. Alai akan agabi pitor binahun ni basa-basa marhitisian asini rohana. Inorkon ni penubusion na marhite-hite Yesus Kristusi. Na pinajonjong ni debata bayan habang sa parasian marhite-hite porsiyon di mudahna. Asa kamu ma di debata na dibijak. Amin.
Saudi do ama para kali kedua.
bata haten di bata naga bitu epistel dingin buta sadarion tersurat di sada Musa bitu 32 membuka siang ayat 10 di ayat 21 tajama marsikat sore laos marburmin disido ibana saburmin nai dungi di babuak ma na sanada ko tangan na bain sila lihat tu si Esau ahanai 200 hari gugur, jalan 20 hari tunggal, 200 hari gugur, jalan 20 hari tunggal. Tulu utuh penusuan rap dot anakna 40 lobu jala 10 jonggi 20 halode buru-buru rap dot anakna 10 Dungi pasah mari pakani akar kosona, ulik pasah kebuan, jalan dok mamaro akar kosonai, jawa muma akar, jawa mamaro orang kai kamu akar kebuan. dungi itonai ma parjului ninna molo pajupak kodo dahang si Esawi jala disukuko naposo ni isi doho jala tudia molao jala isi nakunaon akana di jolomon Si Jakob makasoni orang merasa, si hewan nari, inosan rajaku, si Esawi, jadi yang untuk ibadah suang somoni itonahot dohot tuna pedua boni do tuna patudu boni do sude akana mangadu akka parduani nin nama hatakot poteng ma do kamu kusi Esau molo tumpa jumpa kamu do ibana Ibu dipilani si Jakob makasoni, 5 roh kamu, harinya roh harinya 10 orang dipilih, dungi dari asal kepolina, jadi tari parma si leoni di joluna marpurmin di parsoroan yang goibana saburngin nai gima saatna martua do akan tumangion akan di bata jala naukiopsa amin. rap mahita manto. Au posia
Usaha majo tikting di bagasan minggunta sadarion tikting minggu 19 Juli 2020 sada. Guar di minggunta sadarion ima minggu pabituhon dung Trinitatis. Topik di minggunta hasadau dot harameon di bagasan Tuhane. Kesatuan dan damai di dalam Tuhan. Nama nguluhon minggunta jala laos na pasahatong barita daudi jabita di huriat na sadarion ima opui epor sa KBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar jala laos tonga-tongata do ng opubor napapaton jubileum do mamiakon batu jahan di minggu sadarion saud do patupaon ni HKBP dulok nauli marpesta jubileum 100 tahun laos di badumu do tu mamiakon batu ojahan manang embeo ulau non ni ulhun ni opui ebor sa KBP jalanunga mardalan tenggan natuari di hari Sabtu 17 Juli 2020 sada ima pesta patupa mulate ma liharoroni angka nahubuko kami di amanami dot inanami di bagasa stesa tikyon molot songoni be manginang di pajak koron nami siang hami HKBP dulu nauli di basar tikyon tuhata mana mangaromoti lasma rohamuna serhubna napanompon pesta jubileo anon dung sipul acara permingguan udutata mamuse laho mar pesta jubileo dohot mar MBO di bagasan pestai padu bau tanu angka panortoron suang songoni nang marlela dohon tahe acara hiburan salubuk nain nungatung tapahobar asa uduk tu protokol kesehatan na pinatupan ni pamarenta marhite-hite gugus tugas penanganan COVID-19 sakap ni parnelamon ni ima laho manguduti pembangunan di gedung pendidikan anak usia dini manang paut HKBP dolok nauli asa piturbue macalo murid baru tuaka tiki naneng roh perhepengon nasa tiktik na masuk tu horong di barita perhepengon tu tiktik hari minggu tanggal 25 Juli 2020 sada naneng Roma di tiktikon buah-buah tu sudah panitia pesta nang perhalado dung sidung anon pestata asa unang adong na pintur mulak asa tapatupa di bagasan pertikian na hatop evaluasi di pesta hasuhuton do pesta puncak sadarion songonema sa itikting di basar tikyon Pabigima sejarah singkat Mongolia do bangunan bekas gereja sisi sejarah dasar. Sejarah HKBP dolok nauli pada dulu tama madok malati tu di bata ala di lewat Tuhani sada ulaun maritihite guyana laho manuraton sejarah ni HKBP dolok naulion ami panurat sumoni tu di ruas nang peralado ni HKBP dolok nauli nunga marga tuhon sejarah ni HKBP dolok nauli na kinurito di son sinurat do sejarah ni HKBP dulu naulion mamuka siat tahun 1920 sada sah di Juli 2020 sada alanunga dulu masih urupan laho manoratota ima kaparahado na tungon mangulan waing songoni nang ruas ni Huria na tumuan adong di Huriaon di bagar do aska na binulus ni HKBP duluk nauli di Setaron sada do tujuanna asa unang adong be na lipe siat akka pardalan ni Huriai jala akka sutu na posbe tutiki na nangro gabe maroja tu Setaron laho pahepakon pamajuhon hut mar
hatutuhon maka bolongi haga kepe dolok naulion atong onma na boy pinadar secara ni haga kepe dolok nauli mamuka siat tahun 1920 satu nasungon mar jubileum 100 tahun hut mamiako batu jahan manang maremjo tongo di patupa di hari Sabtu dot minggu tanggal 10 sia 1 Juli 2021. Pardalan ni huria di pahok bartu persagini partikia. Mula ni hati Kristeno di luar siarang arang. Nama sa di tahun 1920 1 tahun 2021. Permulaan ni hati Kristeno. Najolo sebelum diucapkan ke huria Kristen Batak Protestan manang HKBP siarang arang. Huriaon ma nagari inganan parsikolani akai anak koni huta siarang arang ima siap kalat cara eser 1 kalas obat eser dungi dilanjutan mamse 1 kalas 5 1 kalas sonom di huta perbaju dungi di tahun 1921 tohomai di hari Minggu tanggal 11 Juli 1921 diucapkan ma huria KLP siarang arang ima na niuluni situa berdiri Kuta Barat jala pertapahan di Karejo sian situa berdiri Kuta Barat di pasatu ria KP siarang arang dot buang ni Karejo ima ono meter kali 10 meter jala juluna mandopakon rura selidun 2 gor ni huria ditotopon margor HKLP duluk nauli tahun 1900 di tahun 1900 di Patupa dua toma ima poparan opu martian baju Kuta Barat mana opu guru soju pangon laho panakoko tuguna mangulu jala pesta bulun tulu ari tulu borni lelengna jala disima di pahot gor ni huta gotik sarang-arang gabe duluk nauli laos alanima 1 sadarion guar ni huriaon gabe HKIP dulu nauli. Nomor 3 Parmingguan bergilir di bagas gereja. Namasa di tahun 1904 1 tahun 1922. Songonima horoa di perkembangan angka huria di Portibion ima nang ojak huria Gereja Kristen Protestan Indonesia manang GKPI. Jadi adongma roani akaruas laho turia GKPI alai ala sodong dobe gereja GKPI di sarang-arang gabe di Patupama Parmingguan yang GKPI duluk nauli gabe 2 sesi. Di sesi na pardulu ima jam 10 1 jam 12 wib masuk ma huria GKPI laho Marminggu. Dungi juluti mamuse sesi paduaon ima jam sada wib huria HKIP lago Marminggu. Songonima Parminggoni 1 tahun 1922. Alai di tahun 1922 marapot angka pinatua di huria HKIP dot huria GKP asa ilului nasida inganan manang haujahan di huria GKP imana ni uluhon ni guru Arsenius Kuta Barat selaku uluhan ni huria HKIP duluk nauli dohot Polta Kuta Barat selaku uluhan ni huria GKPI. Tungado pakasaya ini diangkat pimpinan ni jemaat manang uluhan ni huria GKPI di pakotoron mai to karuas ni huria GKP duluk nauli dohot turuas ni huria GKPI. Jara di padus nasidama tahina lahu patupahon padong jokon gereja GKPI siang rang-arang dibahin ma surat pernyataan na mertadatangan diturun di surat pernyataan pihak GKPI duluk nauli pihak GKPI siang rang-arang manotuhon nang wadong tus niroha siang na 2 belah pihak mengadukkan musyawarah di tanggal 5 Agustus 1922 di hari Minggu dari rapat ma ketentuan manang keputusan
ni musawarai na parjolo kurang dengkat dosa ada baju-baju pakeo ni dua halap jala perawatan ni baju-baju halap mama kesa. Nomor 2, saya dapat kerjasama di antara ni dua belah pihak nama dok dong namunam na batu dukun jala belah pihak molo tu majuna huria KP luluk nolyon tong doi sama juni GKP siarangaram jala molo tu majuna gereja GKP siarangaramon tong doi sama juni gereja GKP luluk noli ala di bagasan kikelorgato sudah anggota KP do GKP siarangaramon ima nama rama nama rianakon nama hula-hula nama boru nama rakam na maranggi jemaat GKP sarangarang riado rohana pashatun gerejon tu keluarga KP dola KP presidiado mangalehon sumbangan manang pamulupio tu pembangunan ni gereja GKP udangna 150.000 rupiah. Songonima hubai kami surat pernyataan didos ni rohanami taringot tu gerejaon don di bagasan pikiran na waras. Siarangarang tanggal 10 Agustus 1982. Perhangir KP Duluk Nauli Guru Arsenius Huta Barat, pimpinan GKP Siarangarang Polta Huta Barat, tembusan Kepala Desa Huta Barat Parbadu. Saksi anggota KP Duluk Nauli nomor 1 Ferdinand Huta Barat, nomor 2 Mula Huta Barat, nomor 3 Asal Huta Barat, nomor 4 Oberlin Situmea. Saksi anggota GKP Siarangarang na Perjolo Marba Situmorang, nomor 2 Wilader Huta Barat, nomor 3 Laris Situmorang, nomor 4 Sabar Simatupang, nomor 5 Salomo Huta Barat. Ima surat pernyataan ni Huria KP Duluk Nauli jala marminggu pe Huria GKP di Huria KP Duluk Nauli saat tunasai pembangunan ni gereja GKP Siarangarang. Nomor 4 pembangunan fisik gereja. Tahun 1924 pembangunan Huria KP Duluk Nauli Paulihon gereja. 5 Juli 1925 akka pamula ni Huria do tube ruas HKP Duluk Nauli laho Paulihon gereja HKP Duluk Nauli jala dekatdo keputusan ni rapoti ala Victor Saldudo akka ruas laho Paulihon gereja HKP Duluk Nauli jala deba akka simumisik laho mana bayi hepeng ni Huria dipanggil Huria ma akka barang manang mas ni Huria alagang si parana jala tulus ma ni Pauli gereja KP Duluk Naulion gabe makdopakot tudala kuli ima jalan sipa tarutung si pautar dohot buangna 10 meter kali 10 meter. Nomor 5 pembangunan ni palas-palas ni gereja di tahun 1925 patungjokon palas-palas. Selama adong kiring-kiring ni Huria KP Duluk Nauli imana disebabkan ni halak cereman manang hadiah di tahun 1927 tetap dope kiring-kiring ini dipakai jala maca tinggildo suara ni kiring-kiring satu radius 500 meter 1 kilometer. Sakap patupa jubileum 100 tahun hut mamiakun batu ojan manang embio. Tahun 2010 siang di Patupa uluan ni Huria ima situa jamin si majutat dot akka perhalado ima manaringoti nanggok umur ni Huria KP Duluk Nauli 100 tahun di tanggal 11 Juli 2021 jala sube perhalado si tujuh lahu Patupahon jubileum 100 tahun jala di Patupa musai raput dot ruas ni Huria Duluk Nauli taringot tu jubileum 100 tahun ini
Jala raredo rohani ruas laho patupahon jubileum 100 tahun HKBP duduk nauli. Jala di patolas mamusai hasil niraputi ditikki sermon paragado saresot. Jala di lehon amang padita MC Bolon Estihama akka pikiran boano asa jupang akka hasadewan ni ruas paragado laho patupahon jubileum 100 tahun. Jala dibentukma panitia jubileum 100 tahun. Ima na diuduhon ni amang rapidin Situmorang selaku ketua jubileum 100 tahun. Dung dibentuk panitia jubileum 100 tahun dipatupa marabo di Uria KP duluk nauli na diuduhon ni pendeta M Simbolun STH do bistur nasian resort HKP Huta Barat. Ima amang situa J Sibarani dot amang sitwa o Huta Barat. Jaladong ma pagikrian ikon adong songon tugu na mangulu laho padong jokon tau manang pendidikan anak usia nidi HKP duluk nauli. Pitor Subedo roham ni amang ketua jubileum raredo rohan amang ketua jubileum 100 tahun mangalehon tano laho tempat ni tugu na mangulu ima inganan ni paudi. Jalanunga ni Resibion B Paudi ima na niuluni amang paresa sa KP Distrik 2 Silindung Padita Sarman Naibao Lord amang pendeta KP Resort Huta Barat Pendeta Osban Rudin Silitonga tongon may di tanggal 10 Juli 2020. Nomor 7 Sihol Miroha pangibatiw ni hidup ni Uria KP Tulolo Nauli. Alas saya macai koto ruas ni HKP duluk nauli ikon opui porus HKP Pandita Robinson putar-putar lago mangluho jubileum 100 tahun HKP duluk nauli gabe ni pamotohon mai tu Pandita HKP Resort Huta Barat ima Pandita Osman Rudin Silitonga kami perhormat perhelado dot bistur resort HKP Huta Barat mata potong amang paresa HKP Distrik 2 Silindung Padita Hasulungan Manado STH Tubagas Nasida. Jala di leon amang paresma pamikiran dot akka padangan mulu ikon upui eborus HKP nalaho mangluo jubileum 100 tahun ni adong ulina mono tabaluma ulauni tuna patupa mamyakon badu ujahan manang embio. Ala nido ulaw na pujungan ni Eborus dalarang boy leholong na itu sekretaris jenderal manang na kepala departemen dot pareses. Ala nido kabe di patupa uria kabe duluk nolima mamyakon batu ujahan manang malembio do jubileum 100 tahun. Ima hasil ni rapor di bagas ni amang pareses Distrik 2 Silindung. Nungmula Pandeta Resort dot akka paragado sian bagas namang pareses HKP Distrik 2 Silindung dipatupa rabo di Uria HKP duluk nauli na niuluhon ni amang pendeta Resort Huta Barat Pandita Osman Rudin Silitonga. Jala di Bagdad amang pendeta Osman Rudin Silitonga ma songod dia do lapatan ni na marembio. Jala setuju do ruas ni Uria HKP duluk nauli laho mangului marembio do jubileo asal ma opu eborus Padita Robinson putar-putar na manguluhon kebaktian di tanggal 10 Juli 2021. Songonima na boy upatupahani taringot tu sejarani Uria HKP duluk nauli. Nomor 8 hamajuan ni anakon ni Uria di pendidikan umum do di pendidikan teologi. Akka hamajuan tu anak ni ruas HKP duluk nauli melalui pendidikan. Marite akka persetujuan ni anakon ni ruas HKP duluk nauli laho makalai akka pendidikan na tumipo jala di pas-pasu di bataro akka na porsiai jala olo makirim lugoy ma olo manguloy hatani di bata gabe pelayan Tuhan dot pelayan di Kristen Protestan do di masyarakat
jalanunga dong nagabe perberita nauli di HKBP. 5. Naperjulu Pandita Epsal Utabarat MTH nagabe pareses di distrik Sada Tapanuli bagian selatan. Anak ni uluan ni HKBP Duluk Nauli Guru Arse Utabarat. Nomor 2. Guru Hantanto Utabarat Espak Mangula di HKBP Medan. Anak ni Perhalado HKBP Duluk Nauli Situa Halomuan Utabarat. Nomor 3. Pandita Andi Sitorus Mangula di HKBP Jakarta. Anak ni Amata Robinson Sitorus. Ulaun marjubileum 100 tahun doot manyakun baju ojan manang MBO. Tartoting ni ulau. Nomor 1. Hari Sabtu tanggal 10 Juli 2021 pesta ni Hadukuton ni Huriaon di Patuban Odisi pada minggu untuk na menotor. Dapat 2. Hari Minggu tanggal 11 Juli 2021 ima pesta manang acara puncak di Patuban Odisi pada minggu ni uluan ni opui puru sampai Pandita Robinson putar-putar laos di Patuban Odisi acara lelang. Pasahaton cendramata tu pergos naja mangula di HKBP Duluk Nauli mulai siap tahun 1921 do tu keluarga na mangalehon tano pertapahan ni gereja diudi mamuse do acara hiburan dalam naho mengalulidana na perculu di Patuba do beta marjubileu 2000 per rumah tangga per hari mulai tahun 2010 siang. Di Patu-Padu Tok Ripe sudah luas ni Huria gudangna 500.000 per kakak. Nomor 3. Di Patu-Padu pilihan jubileum 100 tahun 5 pilihan na patung kalau minggu mulai tanggal 21 Maret 2010 siang saat tanggal 10 Juli 2021. Nomor 4. Perdalanan nado surat ucapan terima kasih tundangan tu penyumbang 5 angka yang nakon ni Huriaon na diluat ton do na ditano perserahan nang tu angka simpatisan panipuli. Molo pinayudiw do barita ni angka parperita nauli tulua ton tummat say molo jala lo jala di hilala nasida alay di pargoy to di porbadia do nasida makarikaton do makabengeton lao pararaton barita nauli. Mola tema talok tutuat ta parasiroha dang di luas akka uputa na turasta na julu Toktong mangikuton ajaran iha si Pelebibuon. Disuruh Tuhan tado na posona na matastas na sida lahu manadikon ajaran ha si Pelebibuni. Tarsalorohan na sida do barita na uli mangerbang jala ramusto perbueni barita na uli marparbuehon ha posyaw. Marhite na marparangehon na linggan songon bangso ni dibata tuktakas do di jala Huriaon asi do dengan di bahasa ni Jehovah mamuka mai sian harara ni berita nauli di silidungon satu sadarion diramoti do diirik tuhata Huriai tolga satu na patupahon jubileum 100 tahun do na marendio nang marumur Huriai 100 tahun sian nang ujat Huriai di tanggal 10 Juli 1921. Gudang do akan masa nang binurus na mabahin Huriai marukil pola gangguroha dohot haporsyaw alang ipasok budi bata gabilaos mago akan haporsya nasa itoktong mga haporsyaw tibana gudang do nang akka masyot di Huriai na mabahin kita marasiroha paling do Huriai madok muliaje tu Jehovah asa di padalanan ni Huriai na marukil do na marasiroha toktong mahita maraposan doot maraporsyaw tu Jehovah. Ale Tuhan hodo hapurusan nami marsudud-sudud. Selama jubileum 100 tahun
dot MBO kai pe duluk nauli resort Kuta Barat. Gor warni patita do situa nama mula di Guriau mulai siap tahun 1000 mulai siap 10 Juli 1921. Pendeta na perjolo pendeta sumurung P Samosir 1925. Nomor 2 pendeta Esro Tapubolon 1927. Nomor 3 pendeta Simon Nenggolan 1922. Nomor 4 pendeta Sudirman Sinampela 1925. Nomor 5 pendeta Romulus Yahan 2002. Nomor 6 pendeta Tapahal Batobi Pes Kitonga 2006. Nomor 8 pendeta Tupal Pes Naga 2000 sia. Nomor sia pendeta Marigot Sibolon 2010. 10 pendeta Osman Rudin Silitonga 2010 sia. Uluan Niburia na perjolo situa berdiri Kuta Barat 1921. Nomor 2 Guru Arse Kuta Barat 1927. Nomor 3 situa Margusa Situmeang 1924. Nomor 4 situa Jayamin Simajuta 2020. Situa do Taristu na perjolo situa berdiri Kuta Barat. Nomor 2 Guru Arse Kuta Barat. Nomor 3 situa Mula Kuta Barat. Nomor 4 situa Tuturan Sianipar. Nomor 5 situa Sultan Kuta Barat. Nomor 6 situa Perdinan Kuta Barat. Nomor 7 situa Margusa Situmeang. Nomor 8 situa Kodar Kuta Barat. Nomor 9 situa Tahi Parulian Simanukali. Nomor 10 situa Halongoan Kuta Barat 10 sada. Situa Nelson Kuta Barat 12. Situa Hotman Kuta Barat 10 tolu. Situa Jamin Simajuta 14. Situa Bonaparte Situmorang 15. Situa Maradu Kuta Barat 16. Situa Prengki Kuta Barat 17. Situa Sarmina Boru Kuta Barat 11. Situa Lorenta Boru Simangucong 10 sia. Situa Mangatur Simatupang 20. Situa Sirial Artono Lubatobi. Kadistur situa Tabarjolo situa Tuturan Sianipar. Nomor 2 situa Jamin Simajuta. Nomor 3 situa Maradu Kuta Barat. Songonima na boy patorak kami sejarah Uria KP Doluk Naulion. Selama jubileu 100 tahun doot na Mario Oras. Pasada marohata martangiak kita. Tuhan dewata na puji kami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kolan guarmi do Tuhan si pujion si juwon nami. Di bagasan keluarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Nama Johani marhiti to di porbadia sian hakolomon. Tu hatinggon gabi huboto kami Tuhan marhite guarni ale Jesus mual ni saluhukna nasa narikot tungolu daging nang partot dion nami ido sialana Tuhan moloragam hubodut kami las ni roha arsak ni roha di pardalanan ni golu nami say guarnido o Tuhan huha po si kami
haporsiay kami natukmat dongani kami patulucon las ni rohai natukmat pargugoy hok kami asa tarsal puhok kami aka arsak ni rohai nung tungtak kasih Tuhan masa tungol nami di luar to mamukasian tahun 1920 sada nausal kui saat tunuai jala manotong may Tuhan ay siyan saleleng nileleng na rodi saleleng na do asini rohami nakpe naung sahat tami tuga jam ni umur ni hulia 100 tahun koma Tuhan nami koma dewata nami koma raja nami nama ngaturhon pardalanan ningolu nami i sahat tu harorom padua halihoni jala gabedohot hami Tuhan marna punahon artana arga situtu na sotar lehon ni portidi alai di paradeho ima hangoluan na manotong na hotrori saliling ni liling tamama kami Tuhan mandong mauliat itu ho ala mamukka sian natuari upama sahami ma marningot na uksahat barita nauli tu hutaon nunga marlas ni roha kami Tuhan natuari udutan nami ma boho di hari Minggu sadarion niuluhon ni iduk ni huriam hakabibi opui eporus manguluhon parmingguon marjubileum 100 tahun manguluhon mamiakon batu ojahan marhite najaloon nami maanong si hangoluhonokku si hangoluhonon nami baritam nauli jamita si pa sahatonna tu sadokuria kami saluhuk nanoang diso rado takadongan nami nama kaholongi kami sude huria na adong di huta siarang-arang dolok naulion gabe sada panangi honon nami gabe sada pakaporsiaw nami gabe sada nang pangula honon nami dung disaburhon na posoman non opuye porus baritam nauli marhite jamita Minggu di hari sadarion di tongot coma au tutu Tuhan manguluhon huriam hakabibir sot huta barat dohot manguluhon huriam dolok nauli hui dari Tuhan jala dohok doa bisi makilalahon dengan nai Tuhan parsauran di huta siarang-arangon nak pemarasing be huria nak pemarasing be marga nak pemarasing biak ke ulaon alai di parjupangan di parsauran di ulaon siga nuparii tuk suarok Tuhan tarida para singa-singa ai dos do di rohani sudi pangisi di luat huta siarang-arang dulu naulion parhalado ni nasa huria na pinalwasmu jong-jong di tonga-tonga ni hutaon alanima ali Tuhan kami parhalado do ruas ni hakabibi dulu nauli wele kami mahu ali Tuhan tung homa terus na mangarahuti parsaurani di bagasan dame dohot tolong ni roha na siapko Tuhan tamaro kami martangiang tung tumanangisi noni nasuboy dohonon nami kuarna ise may Tuhan halak na barjolo sahali majalo barita nauli marhite na poso na tinomasmi tu huta siarang-arang dulu naulion outso olo noni outso mabiari makanguluhon barita nauli dangadong boy uloni nang ulon nami sangat tu sadarion atau manangiak ko ng kapoparan na mahami tagba niya katangiyang nang dung manangiak ko poparan na
sayunap Tuhan alam asini rohami manarihon nasa narikot dingo dion ni sude hal na mamilehon nasa na jinalo na siyako mulak musetuho marhite-hite ka pamilehon gabe ngoluna gabe si hapor siya anak gabe si parmahan di tonga-tonga ni ngolunay alani mali Tuhan say martangiang mahami tuho nung ngabe Tuhan marhite buasomi dohot holong ni rohami di pakeho di takupo manang naisimay o matotong na mamasu-masu sa luhud na anak ni Huria hakabepe dolo na ulion naong gabe pinararmo sinurong marbarita na uli hobar tuaka tohonan na jinalo nabit manang di dia na sida Tuhan mangulahon tohonani saybay parholong akaruas na hinubasan na jala akahalak na adong diduati bay Tuhan ng gabi marparsaoran na dinggan maradopon na sida kami piat tongali Tuhan narong di tonga-tonga ni hutaw na tinggal di bona pasugiton sa ikot jumolo kami Tuhan buas ni hakabipi patuduhon sakang ni Huria gabe pasu-pasu tu sa luhut pangsok ikot sudehan patita na situana ruas na say patuduhon nung nga tutu si tutu mangulu di bagasan barita nauli mangulu di bagasan hatam ay pola nung nga Tuhan di palwatcok ditikki ngolukon di palawa Suryam HKBP tongonaw manguluhon Suryam HKBP Resort Huta Barat rabdohot na kosom opui eporus tongon di ha eporuson na rapami na sa Huria Tuhan na sa resort marlas di roha mamestahon ari hatutubo ni Huria laos marpada nan non na semuga na semua sebehami makaporsiyay ho majalo ho dingolu nami marhite-hite parsobaon na pinatupan ni Huria Kristen Batak Protestan atong Tuhan so tanggung jawab nami akan aposo martangiang mahami tuhali Tuhan nung ngabe tutu di patuduhon akaruas ni Hurion pakangoluhonon di hatami ay nung ngasude na sida Tuhan mamelehon itak ni natolapna adong na mga leon artatano adong na mga leon gugu asa jongjong parsikolaan yang kadadana di tonga-tonga ni nung di buhay no ni Tuhan marhite-hite holong ni rohani keluarga ni amang situma orang dohot inang boru si mare-mare ala di holong na tuak kadadanak na mekmeti dilean tano tu Huria gabe rohanami marsala maho Tuhan marhite pamilih marhite-hite na marpesta jubileu sastao kami dohok mamiak ko batu wajahan sadado tinebak na Tuhan di bagasan haporsion nami pangoloyon nami tuhok ikon gabe jongjong pendidikan anak usia dini i songon hataridaan ni baritam nauli ia disi adok kuliah disi adong hahipason disi adong nang parsiajar imana marsitutu na tutu si tutu di hangoluhon na sa Hurion HKBP dolok naulion asa gabi pasu-pasu kami di nahumaliang di dusun siarang arangon atong Tuhan mauliate maripasahat rohanami tuho di haroro ni sude na mangudurhon iduk ni Hurianami na matongani pakubasion ni nakosom opui eporus di arisadario naro siya tomatonga ni pamareta nami somoni na nakana hujau kami di akka Huria na adong di luaton somon haroro nami nang akka ruas ni Huria na ni hubasan ni HKBP Resort Huta Barat HKBP Partali Toruan HKBP Partali Julu HKBP Parbaju HKBP Peatolong nung ngarap disobehami sa luhub na Tuhan madongani na sa Huria HKBP Dolok Naulion asa tung sikop suara ni wolop-wolop suara ni las ni rohai
atong Tuhan arok dorohanan. Molo hujo kami hugokok kami kotak kami sudah kapangaret tanami sudah akaruasmu secara pribadi lepas pribadi akaruasmu secara punguan manang seksi gabero tupar mingguon ala jubileum 100 tahun dohot ala mamiakon batu ojahan marpesta mahamian no Tuhan pamasaw madisi parlelangon marhite-hite akasilua na binoan niya karuas ni Guriam kuelek mako Tuhan di bagasan hakurangan hagaliyong pangalosyon namin tunguk kakma rohani saluh na anon mamilehon nasa na adong di ibanay asatung jongjong ituhan parsikolaan pendidikan anak usia dini pos dorohaku di situ Tuhan anong nga hupay hutihut akaulaw na maragam di luaton marhatarida adui tung takasdo jala di patuduh nak kacol mana di luaton do nung nga dihaposi ko Tuhan gawe haroroan ni nasa uli basa na maulius atong honga na madongani hami sahat tu nama mestahon pesta jubileu dohot makamuliatehon naung ujahan ni Guriam HKBP dulu nauli marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Uria di Tuhata, noem tapas hakma piliata, ina meremde kita di pasada kolomai.
kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amen. Kuliah ni Kristus na marlas ni roha amo kamang do kamo kainan akadong aku partonan amo kasian pardita do akadongan ni pardita so ni manang amo ka buas ni huriata natutua naposogulung remaja nang dana petahe pagjulo situtu upasahat matuhamu tabe sian sude uluan ni HKBP sian sude akapartohonan ni HKBP dot sian sude ruas ni HKBP di Sabdo Portibion tuhamu di hari nagoklas ni rohaon dia musaluna horas dia musaluna horas dia musaluna ikut takas do hata horas ini apalagi pas kita magjubileum hata ni debata nanaing manggohi ganuk rohatabi songon akana posea tarlungobi akadongan dison ruas ni HKBP dulu nauli tersurat di Efesus Bindu 2 Mamukas yang ayat 1 sada saat rodi ayat 22 Kamu kadongan adora saujaha Oma sada surat na tumbagas itu tu mengalapati bahasa-bahasa di diwata nasa diwaini hamu si pilibiguhian na targoar na so parsunaton dikoar akan nasomal di do parsunaton na pinatupan di tangan ni si Uki ingot hamu terjambar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaun Israel doamu jaladang taruli diangka perbadanan bagabaga suada sihirimun jala suada debata dihamu di tanah alayang bonuain di bagasan Kristus Yesus dohamu jala dao pehamu na jolo gabe di pajono mudar ni Kristus ilu amu nuai ai ibara do padamyata dung di pasada na duai jala ditaktangi dorpi parholangani ima hamusuni ai di bagasan daging na do di loha ibana patihi ima akatona do aturan asa ditoppa di bagasan dirina na duai gabis sada jolma naibal pajongcong damir jala di padinggan do na duai di bagasan daging nasa sadai tu debata binahen ni silangi ay disido di pusay bana hamusuni ngiro may bana mamalitahon dami di hamu akana daw dami naw di akana dono ay maghitay bana adong do dalan manopot amay dihita na duara kami di bagasan sa datod di asa dadabe akapay solat manang pangisua hamu akadongan saharajaon rapon akan nabadiano jala dongan sabagas ni debata
ai di pauli dohamu di atas ojahan niaka apostel do panurirang. Kristus Yesus sendiri do batu parsui-sui di sini. Di bagasan di mana do martomu sadok bagasi jalalam gadda gabi joro nabadia di bagasan Tuhan ini. Di bagasan di mana do nang hamu rap di pauli-uli gabe parumianan ni debata di bagasan di ido sahatna. Hamu kamanggot hamu kainang tarmara asing do parmingguan uju marjubileu sian parmingguan nasoma terlumubi molot marjubileu dan 50 tahun alai 100 tahun 2 kali 50 tahun hata jubileu dibuat doi sian pengalaman ni na Porsea ni hala Israel na dulu na marningot dengan bahasa ni dewata pitu tahun 40 sia tabasara 50 ala nunga di palua debata na sila sian parhatuban asa jubileu ima pesta jubileu ima mamestahon halua otta sian ragam ni parhatuban mamestahon halua otta sian ragam ni parhatuban macaya pitdo janita saderion laho babagason las nirohatta di haluao naung pinasahat ni bata tulita na parjulu si auhonotta haluaon na pinasahat ni bata tuganuk hita na Porsea di Yesus Kristus tarlumobi tu akadongan ruas nang paraladu ni Urianta di dulu naulion ima di palua hita sian na gabe alo ni dewata musuh ni dewata gabe mardame hita do dewata ay molo di bagasan partok tangan paralon di bata dang terbaik kita mengalui mana alai nunga di padame ibana hita marhite muda ni Yesus Kristus jadi nanggosada siap kita ruas di murion dangarong be namaralo do di bata dangarong be dihasugohon di bata nunga mardame do di bata jalaido nabi noon ni parbarita nauli 2 tahun 100 tahun nasal lasrohata haladang mangalo dang majuwa akka natutuatta najuru diso bahasa kodono lasrohata ay bahat do parbarita nauli borhat tu sado portibion alai dang sude mancako dang sude ulu di padane do di mata dono kudoon hamang kanongan ala au terleling do mangula di dulu di Indonesia sampai pola lawan tu Afrika tu pedalaman di sana tu Rwanda tu Kongo Tanzania Kamerun bahat do di sini naung di topot de mata marhite parberita nauli alai dang jong puri di sini dang jong mulang berging parberita nauli alai di utat tahun
dioloi akan tuan-tuan tak berita nauli. Tajarkon berita nauli. Gabi mardame mahita lo di mata. Om masada haluau. Yang ngapola 100 tahun. Alena paduahon na tong matsauli kebebasan haluau na nilew ni dewata ima. Dakolam hita do dewata mardame. Alay sama hita gabi mardame. Jala na padame hita sama hita ima silang ni Kristusi. Amo kadongan mulai untamu nakin na tajaha episteli kan marmusu si Jakob do si Esau. Tidu pola lari ibana matse dau siang untani dan tuana dundinggan ngulina alai tong di bagasan biar ibana maradopon hahana si Esau na ni oto-otoan nai na binuat na hak nai asaboy na sina mardame ang gau dokonoku danga dongran ang gosa de kita na tupa-tupa na binain ni si Jakobi 440 220 habib 220 biru-biru 200 habib perempuan 20 habib tunggal 200 biru-biru perempuan 20 biru-biru tunggal 440 ekor seekor sedih noy habib ngamang lu rasa juta deh 2 juta rak apalagi ko habib na tarsona marumur 3 tahun tena sona gudang daging na 400 kali harung tolakmu membayar perdamaian 1 miliar. Imam maulna perdamaian uju di pertikian ni si Jakob do si Esau. Jangan disentuh sejarah Jerman. Nama olan masa perdamaian. Marporang sada bangsa tu bangsa nasi, marporang sada luat tu luat nasi, marporang sada suku tu suku nasi, marporang sada keluarga tu keluarga nasi, marporang ama do ina, marporang dahaham do anggina. Di bagasan sejarah Jerman, alai yang bohita halak Kristen Batak, parporang ya dohita sama huta, sama marga, sama luar. Alai dum roha Kristen Batak tu hita, dum di padane Kristus hita dok di Batak, hita pe madane. Kalau itu na di tonahon apostel ni halak Bataki imasino mensen. Mari tina pajongjong huta dame, pajongjong gereja dame. Jangan diajar-ajari mana mahita halak Batak nas lomoroha martok tangujui buhado mardame sama hita. Jelas itu tuh rohaku bikin akin siap berita na jinahon ni amang situa. Tahun 64 bulan 2 HKBP. Alai yang kau halak Kristen di hutaon dangolo gabe mambanak hacit ni roha. Marsolis oren mar minggu jo. Sampai itu tahun 2022 dengan Matjahe dibahin perjanjian. Gabe mardame-dame hutaon. Molo mardame-dame sada huta sama nasida Roma pasu-pasu. Sian di mata. Jelas suraku nakin di baboto tuita maju do akka anak ni hutaon. Pola dong sian anak ni hutaon gabe sada uluan di HKBP. Preses ima preses Epson utabara. Akit pehola no 47 kakado 2 Lawang satu agak bibir, budang situ tuh hurian na bangga-bangga, na mora-mora.
Ale na orang udah bosan. Gabi berberita no. Tarpasu-pasu do akana di padame-dame di bata. Naulu di padame di batasan. Yang namun Tuhan dong jemita dohonon sian on. Ranang tikimar pesta jubilum hita. Amo kamando tamo kena. Molo adon tongon maswali ang dijago. Ama dot inay. Akapoparan ni parbu taon mubama. Madami. Johamu Kristusi makatayan dami. Tidak perlu harus bayar 440 habindo bimbing. Oh masa ada balita nauli si halasononta jala HKBP nang marumur 160 tahun. Ati 160 tahun. Adong memang ketegangan. Adong na gabi berpisah, adong na gabi mancai. Alai HKBP patuduhon di tahun sada sia-sia 2 sampai 10 lalu mardame muse HKBP. Iman terdana nang taauhon mardamean na ginen di bata tuhita. Coba muncul laut tu Pulau Nias. Ayah melaut tu Pulau Nias, aku muncul ala koordinator Asia. Saya laut tu Pulau Nias. Tahu orang 1.000 luas ni Pakistan di Pulau Nias. Ale mo tamu piga sinuli di situ. Marwelu pulu sinuli. Adong BNKP, ONKP. No, potar sudi. Alahi KBP. Mardame-dame do dinggan marsiram do akola. Dinggan marsiram do Simalungun. Dinggan marsiram do GKPI. Jalan wae berlelucot do HKBP yan. Naman do GKPI. Kita HKBP yan. Jadi kita masih bisa menyelesaikan. Di mana parjulu napa dua hon? Patuluni mah na bagas amo kadongan. Ima gadi sapar saoran hita dohot akan agadia di satu portilio. Jalan gang di tiki jamata sabing. Ale sapar saoran kita do akan agadia mamukas yang alat na parjulu satu nuai. Oma silas nirwak udah bah akamanggo tamo kena. Ala lilinggaw mangula di biro umene saya maju pangdo do akan mata sa korsial sian berbagai bangsa. Nah dong di Dewan Gereja Sedunia, Dewan Gereja Luther sedunia, se Asia mau paju pangau do nasida. Tabu situ tuh nasa parsa orang do akah nabadie. Cara inora di lalamu kandungan ruas kurian tadi son. Tabu situ tuh hita gade sapar saoran do dewata. Do takanasan di son. Nape meragam de. Ada warna. Latar belakang. Pamikirion. Ide-ide. Alai sapar saoran kita di bagasan dewata. Om masa ada mujizat na balga di leher dewata. Tu akan au. Tinangkup nih mana di bagasan Kristus. Alai no bagas itu tuh yang mau kadongan. Si halasonok tai iman. Kita gabe sabagas ni debata. Bagas tidak. Sabagas sida dok debata. Adong jagung ni debata. Hitama termasuk. Adong disi. Sabagas dok debata. Asa bagas muna man do tamo kenang. Jamot pamana tamu dinggan. Dang holan bagas muna ini. Di siarong de debata merbagas di bagas muna. Di siarong debata merbagas di bagas kata gulu ngolong sabagas di bagas debata. Ana rekod di ho pangilo. Tiba. Ana rekod di ngolong cita-citam. Songo dia pe mau ni tantangan ni ngolu, mau di pasar to tu ibana na puna bagasi. Na so jadi ho
ukuran. Nah sodadi hita luangan. Ai ibana si tok palangit do tanoon na puna jagat rayaon sebagas doktor di bagas mi. Dan berita nauli sotong diri po daw de batas yang bagas mi. Sotong diri po daw de batas dinalaho to huma. Di sino ibana sebagas do jaro narikon ai ibana na puna nasa nado. Jalan bagas to pinako lang bagas si alay do diri muna ma parmianan ni bagas joro ni debatado ngolukon pamatang mi ngolumi bagas jorona disiba na maringan omma akka pasu-pasui sian na dongan marbada ni debata gabe mardame sian na dao sian debata di pajono sian na gabe si muson ni debata gabe si mianan ni debata di dirita omma jubileumi asamo kamando tamo kainang mula kita no tubagas tabi sotung songon na somal pardo pahamu sotung songon na somal rohamu ikon digohi las ni roha jubileum do nahu gua debata ngamadami ta sama hita di bain Kristus disilangi nunga dakotan kita di parsaoran na badia jalan nunga sebagas ni debata hita jalan minimianan ni debatama pamatakta mulutau ima naso tarleon ni portivion holan akana di bagasan Kristus do na dapotan haluaon nasoni sama betama kenang sama natutuamu ima padokon yang tuakayana kotai asa boy kita makilala na dang dao debatasi kita dang muru debata kita dang di padao debata dirina sa kita ala di pajonok do kita dang gabe holan songoni sa bingolu taon alai mulu na dipimpin oleh debata dohot na di bagasan Kristus Tuhan tadi. Kamu nak kadongan dapat dua umat kita dah kolam marjubileum kita tabain meakon batu ujan ainung ngarap do di bata hita saliling 100 tahun di tahun ikon patuduhono tado soniro ni tangyang ni padidatan baga-bagata padata tulibata nah di hari-hari naneng roon dang jadi nasing daholan iban si sobauta tabain perpadanan di sore di kota mudo di badan rubi akan porse di badan rubi molo dihilalai bana adong tindakan ni debatan nama cebalga tumoluna tok di bajongjong do sada langgatan laho manto hono Tuhan dong aku di nama mulus nama oli tujolope homa sobauku bajongjong madison dicoba Raja Daud do la pajongjong bagas joro dung di pamonang di batai bana mangalak kamusuna na maragami na jago-jagoi alai holani bana mangasahon di bata di pamona upajong-jong ma ninna bagas joro tak polaho anak ma tupa di nama umur 25 tahun kuliah di Son mana 50 tahun tu budora di ruang yang kapara lalu di Son mampain
mamiakun batu ujahan daun ingat sonare do di tahun 2020 saja. Kamu kadongan puasa macam lapatan non dina di bagasan tahun non Sabtu lalu bulan Julion mak dibayar kamu sama non bukti ra daun di surahmu ala ini koridor tuhatai petuau ima balgas itu turo tantangan natadu pinuai songon bangso songon jorma ala ni covid 10 maol ala ni na di produksi amuke di hauma maol laku gudang ke anak ni luas ni huriata di parserahan na pengusaha gabi maramatean man usaha na sida pamarentata Indonesia ala songonon leleng na kopi tondang boy di pe tapaso gabi naik bangkrut ma Indonesia on manarihon akan narikot kita hidup pada masa sangat sulit amokamang dota mokainang alai justru apalah di partikir na sulit songonon dohamu di pesta jubileum tomando ikon Jehovah do ujana ikon Jehovah do dongan nami ino bando kami ma di gereja nami asa dinaro hamu tuson martangian takas ma alusun ni dewata akatang yang muma ai dipilih tibana ulu ibana maringan di son dina di juhamu warna amok kamang do tamang kainang ngayang jami tahun biar kamu di hutang, kalau dijago doang martangi yang asing dari minggu, lo kamu rotu bagas joron martangnya, mangido secara khusus asing oha pasu-pasu di bata, ya dong ulala 5 mana 4 tahun nasarku disumbul di hurian padita John Simbolon ditada kadongan kubat dita doang. Rosa harap na baru tamat SMA martangian tu bagas tu diurupi berditai imana tikini neng masuk tu akademi militer nakaboto macai maol masuk tu si ai gudang situ tuh aka anak-anak bangsa na naik memilih diri na tuh si alai kompetisi sangat ketat alai matangi yang anak diuriai pradot amunga didongani perdita lulus di mana jalan nomor 1 gabi perwira muda jala di minggu na sampu durete adung 2 luas di Muriata nagabi pemuncak pertama dot kedua nama pos niroha di belakang sada sian pemuncaki tongon marukil do amuna tipu hala ibana gabi ibana korbanna gabi ibana dituduh na korupsi masuk penjara marukil itu ani neng ditinggal hon sikola neng alai bertahan di mana mengasahon Jehovah gade lulus di mana jalan nomor 1 di Matrana iman yan hamo kamang dot hamo kenang diuriat ke son lam tapes tahon haluot tai tapeakon batu jalan ni huriaon lam pos maruhamu na tu ibana lam maju ma lam terpasu-pasu ma anak do buru ni uriato somoni doa una jolo pikir majau burjuau maguru malua lumula sian haunga sore lao
tu gereja. Tu memang masa ada si tua marga sirega. Di dokma tua me tua kini pas mangajari. Anggon dari pendida don oni naman bau. Tapi dah kolak pendida. Keturo pendida. Jalan ibu. Ima ajar kita mau kamang do tamakan atau kaya nak kotai. Unang mabiar na sida. Ay nunga di bagasan Kristus kita. Dama dong namaor. Nasotara do kita. Ay gari dirina nunga di leon. Lau pada mehok kita do di bata. Lama agak penting. Jalan apa tuluhon. Lasi tuturo aku. Allah. Dalam naman dok mau lihat itu di bata, dalammu naman dok mau lihat itu di bata, mamereng tujulu di sakapiamu, pajong-jong, paut. Asa dinggan diajar-ajari, akaya nakotai, tak kola taringot tu parginotoan, nabidani, alay do taringot tu, hapor siaon, nama cari koti. Lasitu turu aku. Anak-anak siang sadar was tadi so mamelehon partapahan. Imam situ orang ati terpas-pas mawamang situ orang. Do keluarga. Lau panjang-jong pauton. Jalah mo anak di Huriata, nadong di Pangaratoan, di Paserahan. Tupayamu. Ay maca linggar di songon tugu na mangulu, nang 100 tahun. Huria di Kristus, jong-jong di songon. Asa unang be amo kadungan pamanat tamu unang be terus 2 tahun tapanuli rayaon gabi peta kemiskinan tetapi mahiti pendidikan mamukas yang memet 2 tahun tapanuli rayaon hutan ala Kristenon hutan ni nampi na domu ni Kristus tu debataon hutan ni nam ni ingan ni debatai di molu ni ganu gabi hutan namar Tuhan jalan mata mulai taida maulai ate di presiden ta nau mangalehon mace gudang hepeng tu 2 tahun nasa maju bangun infrastruktur, bangun airport, takolan di J Cilangit, redo di Sibisa, bangun ke pelabuhan. Sudinaon gabi tuna asing do molo dang tapangasahon gimana? Molo dang tabain pendidikan nadinggan tu mamukas yang nyana kota sama dia do hita pemaju. Ikon di bagasan hasadao do nau madame patupa nadinggan. Iduan dari do halak batak hita halak batak tapak na do tajong na rim ni tahi do gugu na. Pas-pasu di batama amo kamang do tamo kainang jalan isakat yang nakin huida tigu made sidu bangun. Setobui mancalo angka yang akon. Sabuya ka ama do tina fokus mangula di huta di balian alayadong na mangurus angka yang akota. Ay di Jerman hamba kadongan di pamaju masyarakat alay say di sari bodo akadadana. Sampai pola di mana sidang undang-undang mandok. Sebelumnya Holland dung 4 tahun pe asabuhi di pasahat tu kasih sekolah paut sore. Alai nuai di mana sih dah 2 tahun pe boy, 3 tahun pe boy. Alai, pakai alai. Mana ngise ama naso karejo be demi untuk menyelamatkan dana di leo pamarenta do dana tu sih. Ima rikot na dana mo. Memang sen najolo orang mulai SD do hita. Udah kian udah dana. Kadang naman jaga ini buta. Aina toras sudah di hauma duk di berian. Alai nu pautonan no. Anong ma
nama narihon na sida pola dohot mangajari na sida sadama kita sadama sudi asa taon lam melonjak lam nako ay mulai siya dadana nunga di pas-pas itu hatta menusahata di pestata lau papung narikot pajonjong pauti tatangyaku asa tubuh mamukas yang anong pautonan mo akan ada dana nagabi pemimpin di negara di hari-hari na nero. Amin. Matanya mo. Puji-pujian hamalateon ma di sopaw rohanami tu jolong ali di bata situ rusada naung pajongjong kuriam 100 tahun nasapu di utahun kayak gitu mah hagabipi dulu naulion jongjong mah bagas jorongan jala di bagas sesedarion peak konon nami mah batu ujan batu perpedanan ni kenu ruas ni huriam naung tinubus ni kenu ruas ni huriam naung pidana memi kenu ruas ni huriam naung pinar sauran mi marite todimi kenu ruas ni huriam naung mi inganan mi marite todimi sada inganan napai ngotol na sida toktong na molo marsaur aka anak do burung di bagas Yesus Kristus si paluan ini na di sido manangihon juju ni ruas ni huriang mancakon ede puji-pujian manangihon hatam nama cebli jala pasaton sudi pangidoan na sida tujulung ali di batana tumimbul nampuna nasa na adong haruan ni nasa pasu-pasu mau lihat Tuhan nungga di pakulingi hatami ganup hame di haluaun nama cergai binahin ya anakmu mudar do silang ya anakmu Tuhan nama kaporsyai ulaun gabi akak anak do burung mahami sudi terlumumi ma Tuhan gabi anak do burung ruas ni huriam di hakabi pedolo naulion mau lihat di atami ay nunga mardami hami doto nunga mardami hami sama hami gabi sa pasora radot akan nabadiyahi di sado portibian nahina holongami gabi bagas parmiyamananmu hami kanu pinuji makwar oleh Tuhan biarlah usah kabihami Tuhan pajongjong parut di utahon nunga dipakulingi ho ang situ orang naung mamili ho tano patapani pauti turia asi maruham parar maya di Tuhan pakeyom mamasu-masu anak do guru ni guriam diso gabi anak do guru ni guriam na pistar mengatur guluna mengalului narikot di guluna jala mengalului pasu-pasu gabi pakyo na sila Tuhan gabi pasu-pasu di guluna sila di hari-hari na nengro masih maruham pasu-pasu may urupi mahami anon pasada roha hati-hati pikiran do sinadongan na pasautoni asa marhite Tuhan tung takas pasu-pasu tua ke anak do bumi uriang dison
di hari-hari nenek moyang. Dialah homa Tuhan na manguluhon sa tokinari. Ulaon mamiakon batu wajahan ni huriam dulu na ulion. Asap tung siyan nasa rohana sida ruas ni huriam. Dung marnida dinggan ni basam sa lilingon na lituan. Magpadan noto. Jala satia di badan na sida. Nanasay ringgas man na sida di hari-hari na nengroon. Masaor di bagas jormo. Masih tanyangan. Manangyakon. Narikot. Di ngulu ni huriam. O di ngulu ni ruas ni huriam. Luas-luas mawali Tuhan na kosong. Manangyakon lumaton. Tatap masyan dan magijang toktong luaton. Saya pasu-pasu ma Tuhan di hari-hari na nengroon. Akek keluarga di son na manakapi akan nauli. Na manulang akan ajar. Saya pasu-pasu ma Tuhan akan sita-sita ni parhutahon. Alelos ho ma Tuhan nang mamasu-masu ulaw na sida di balian. Asa tar pasu-pasu mariti akan was muliang dison. Secara khusus Tuhan luas memahami mamakit kion marsob batu julum. Mangido asini roham tu bangsa nami Indonesia. Na tongon martok tamuai pasoon. Hararat ni virus na membaikan marsahid. Jala bahan siya tunga-tunga nami na aguan mulu COVID-19. Sada mahami bayan oleh Tuhan marhiti na mangului na pinangino ni pamareta namin majagahon diri namin. Ima satia marmasker, satia menjaga jarak, satia memuri tangan ias. Satia le Tuhan padao diri nami sian haliburan naso arurikot tokotun nami. Satia mahami le Tuhan mengurui mobilitas ni gerakan nami. Terlumubi di hari-hari nanti notopon di pemerintah nami. Asabui Tuhan bangsa namion monang. Jalabui bangsa namion oleh Tuhan menguduti pembangunan demi masa depannya kan anak 26 akabur nami di hari-hari nanti. Utaya ko kami secara khusus bupati nami na orang ipas pamatamna di bigasan hari-hari na perpudion. Asiru am Tuhan jama maibana pamalu ibana Tuhan sian orang ipasan asabui udutan dari Tuhan manguluhon Kabupaten Tapanuli Utaraon terlumubi asabui saut sakapna sita-sita visi ujung-ujung dan Tuhan Universitas Tapanuli Utara di luar namion angge marhite ibu ilang pistar anak do puru dalam marhite pistara ni boy dinggan ngulu ekonomi nami di Tapanuli Raya mau lihat madilu upasatami ma Tuhan sudi kami na pumudison na marpesta memuji luar jagaya ramok tiang posrohan kami Tuhan marhiti na setia kami marmasker pakai umudi dalammu menjagaukan siang COVID-19 pasu-pasu masudi nang lu Tuhan jalanan yang lu jadupe pagadi ulaw no asabu ini hilalaon na sida rin Tuhan na las doang mamasuk-masuk akan memilihun diri na sinanuman na tu ulaw ni Huyam na hinaunuman pasatami tanyang namiyon olang mga saungguan niya na Tuhan Yesus Kristus Tuhan na amin. Udah kuota Tuhan kita pasama lihat dan kedua pun
Minamariting ka lutma pati. Thank
luas dong mahita dalam tong mah terjadi orang kate adong madiba na digam persiami imai manon kata sebui jauh tubagas melakukan siap di tor digiring-giring di kantor Palestina bodoh jauh kita kami lagi masuk kita tuh acara menyatu betul jalan mereka mayoritas yang nomor 102 ayat 5 Kuriani tuhata nuaing sahat mahita tu acara na mameakon batu o jahat ni huria Kristen Batak Protestan doluk naulion ariodo na jina dihon ni Jahuba marolo-polo dalam marlas ni roha mahita di sini. Amin. Ede hananakok sian si David las dorohaku dia kana mandot tuau beta hita manopot bagas ni Jahu dunga jongjong patnami dia ka bahal mi ale Jerusalem naung pinauli songon huta natipa marapit-apit garis dada nakok dotu siya kamarga ni Jahuba baik panidangion di Israel lau memuji goar ni Jahuba baik tu sido di pajongjong aka habangsa paruhuman aka habangsa di pinopar ni si David sai pangido hamuma hadameon di Jerusalem sai mardo harma akan namak kaholongiho maredita
Inganan ni Jehovah doon hape so pamoto aku. Jadi mabiar maibana ninna ma. Nasokal situ tudo ingananon. Dang tarbayan soon bagas ni debata. Jala babapitu ni langit. Dungi masih Jakob sugut menugut nai dibuat ma batu pinar halun nai. Jala di majongjong bahen partinadaan. Jala di usehon niat tugi jamna. Dungi di bahen magowar ni inganani bet bagas ni debata. Lusdo gowar ni hutai yang go nasay lahon. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do. Molo di dongani jala diranoti de bataau di dalan na hudalan yon. Jala di lehon di au sagu-sagu si panganon do ulos si parulos sonoton. Jala marsonak-sonak au mulak ditogihon tu bagas ni damang. Sai Jehovah ma de bataku. Jala batu nahu palodongon bahen partinandaan ima gabe bagas ni debata jala sude na di leon mutuau par 10 kumai tuho martangiang maita alia manami jala di batanami na maringanan di Banua Gijang na peso haliangan langit ni langitan do tano oko alai tong do di parsipon inganan pajauon ni goarmu na badiai ditangihon hodo parpurajaon ni naposom Raja Daud ujui anak na Raja Salomo bagjoromi songon panangihonmu di parpurajaon di naposom Raja Uti laos songonima tangihon elik-elik namion sai patulus ma jongjong jorom di ngananon upangido hami di bagasan gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dibahedi songododo hatani Tuhan Jehovah. Idama ahu pa ojakon di Sion sada batu nani uji sada batu pasuhi na arga bahen ojahan nahot manang isa na posyadi ibana dang tagamon maporus matang yang manita. Ale Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus anak ni ama na mangulu jala pargogo na sohatu dosani hodo silam ni hasangapon ni amai dohot suman ni hadirion na hodo batu parsuhi na marpili jala na arga dohot ojahan na hot na mangido mahami tuho pahot mabatu parsuhi nanay peakonon nami di bagasan kuarmu na badiai songon ho mula dohot ujung ni nasa na arong laos homa na mamulai patoruson dohot na paujukon ulaonon na hubuka hami tau hasangapon dohot hamuliaon ni kuarmu na badiai upasahat hami pangiduan namion tuho ale Tuhan nami ai hodo Tuhan na mangulu jalan nasitong na mangarajai rab dohot ama dohot todi parbadia rodi saleleng ni lelengna. Amin. Asa dada be akka paisolak manam pai chua kamu akadoan sarandaon rapon akka nagagido dala soon doan sa bagas
ai di bau di rohamu di atas ujahan ni akka apostel dohot akka panurilang Yesus Kristus sendiri do batu persuhi bisi di bagasan ibana do martolu sadok bagasi dalam gadda gabe joro daga dia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu rap di bau yuli gabe permianan di bata di bagasan tot di martang yang mahita ali tu ada bata amanami dari kodok jang di barai hodo permianan ni hamu lio Dewan ma pangrupiom dohot pasu-pasum di lapatong zokon bagas durobon sepauli ma nang hami samon akabatu na mangulu gabi bagas partodion jala zoro nakot permianan ni hamliomu hubang ido hami di bagasan gornya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata dohot dijolo ni portibion songono di bagasan haporseaon di Tuhan Yesus Kristus pineakon batuon gabe ojahan di bagasan goar ni debata ama anak dohot tot di porbadia anggiat mania toktong anggiat mamian toktong dison haporseaon nasitong biar mida Jehovah dohot holong ni roha tahu inganan pertanyaan na
narbadiaan maon. Lawan jauh doh memuji goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Nama ngolu jala nama ngarajai rap dohot amai dohot todi porbadia rodi saliling lilingna. Amen. Di Tuhan di bata ama nami na sumurong na marabangsa di banua gijang nunga hupeakon hami batu ujahan ni garijaon di toru ni langgatanon songon sadapat tadda doi pabua ho sadiri do ujahan ni hapor seon nami jalana marpadan dohami di colom pabuana marsihohot dohami marhapos seon tuho alani sai pahot mahapor seon nami ganutiki asa unang mura-ura midbar di palidak-lidak poda akan namaragami mananga hape na masa las ni roha arsakle ho tok tong hutiop hami sa sungguli mahami akan amet na poso bulung rodi akan amatua asalam hehe rohanami mangului ho sai hatamima sulu-sulu di patnami jala hati uron di dalam nami atong sai hot ma ujahan ni hapor siaw nami bi di tikyon nang tu aka naroon. Amen. onma bagas joro ni dibata bagas na pinapulit bahen inganan pertangyangan inganan marsobba tu dibata inganan manangihon hatana Ojaan nasing dukon ni namojaki ima Jesus Kristus
persembahan bagas gereja HKBP Dolo Nauli Resort Kuta Barat Sadarion lam toras mahapor seon muna hasadaon maregita. Pilihan nasida situtungon do targoar bagas pertanyaan do bagasku di saluhut bangso. Naniloasna dumono mangingaton alamanna sabab marohana alahina denggan ni bagas corona na badiai ikon marhadumuan do ngulu siganupari ni akana porsea di tonga di jago di ulaon do di parsauran na metmet nang nabalo.